السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله والصلاه والسلام على رسول الله اما بعد uh, انتم معي يا طالبات يا طالبات Uh, dia dengar suara saya enggak ini saya suruh buka suara dia ya if teh sound ya ini buka suaranya biar bisa interaksi ya talibat oke okay, baik harus <coughs> ah kelas kelas eh. uh, nah uh, kita masuk ke pembahasan terakhir dari masalah asbabun nuzul ya dan yang yang ini merupakan khulasatu ahkam ringkasan dan merupakan hukum-hukum. Jadi, ya talibat, ini penting nanti dipindahkan ke catatan, ya. Ini sangat bagus ini. E, karena bisa jadi untuk e, ulangan ke depan atau kita sebentar lagi mungkin ada ulangan e, ikhtibar syahri, ulangan bulanan yang sifatnya nanti sahih khata. Sahih dan kata. ya. E, yang mengandalkan pemahaman dan juga ketelitian, ya. Baik, kita Mulai ya perhatikan semua ya taliba jumlah kalian 24 nanti tolong di uh, japri ustaz uh, yang tidak hadir ya yang tidak hadir atau yang tidak mengikuti uh, kegiatan ini tentunya ya informasikan ke rekan-rekan uh, atau teman-teman uh, kalian khulasatun wa ihtam yang pertama minal qurani Manazal ibtidaan wa minhu manazala li sababin. Jadi yang dua ini saja di antara Al-Qur'an ada yang diturunkan tanpa sebab ya, ada yang diturunkan karena suatu sebab. Itu saja Al-Qur'an itu. Ya. Di antara Qur'an ada yang diturunkan dengan uh, sebab dan di antaranya tanpa sebab ya. Yang kedua Uh, Ustaz mengingatkan dalam menuntut ilmu syar'i ini uh, hendaklah bersungguh-sungguh bersabar karena uh, yakni uh, menuntut ilmu syar'i pahala ya dan juga jalan menuju surga ya adapun satu hal yang kita hadapi di dunia ini kan beraneka ragam susah dan segala macam kemudian kita tinggalkan lagi oleh kerana itu sering nasihatkan kepada kalian apalagi sementara hari kalian selesai ya. Dan kita tidak tahu apakah masih ada tetap muka melihat Covid-19 yang belum signifikan turun. Bisa jadi kalian sampai akhir tamat selu, selesai dari Ulun Nuha ini dalam proses unboarding uh, jarak jauh seperti ini ya. Jadi uh, sega, uh, apa namanya bersungguh-sungguhlah dan uh, per, apa namanya perkuat kemampuan ilmiah dan lain sebagainya yang ingin lanjut studi dan seterusnya ya hmm. kemudian yang kedua ya talibat yu'rafu <tuh> sabab yu'rafu sababu an tariq riwayah as-sabita ila nabi sallallahu alaihi wasallam aw sahabi ini sebetulnya adalah kaidah ini kaidah kaidah dia mengatakan khulasa wahkam ustaz katakan ini adalah kaidah dalam masalah ulumul quran ini sebab diturunkan ayat itu diketahui melalui periwayatan yang sahih kepada nabi yang sampai kepada nabi atau kepada sahabat. Misalnya kita tahu ini riwayat ayat ini diturunkan karena ini, lalu kita lihat riwayatnya ada yang sampai sahabat, ada yang pada nabi dengan syarat dia sahih ya, dia dengan syarat dia harus sahih. Yang sampai kepada nabi itu kita katakan apa? yang sampai kepada Nabi apa kita katakan? Hah? Ya suci Ramadhani yang sampai kepada Nabi kita namakan apa dalam ilmu hadis mustalah hadis? Ya suci. Ya Allah. Hah? Tak tahu? Yang sampai kepada Rasulullah itu namanya apa? Almar, almarfu' Sedangkan yang sampai kepada sahabat kita namakan dengan apa? Mau maukuf Jadi riwayat e, sebab turun ayat ini Kita ketahui melalui riwayat Bisa dia marfu' kepada Rasul Bisa dia maukuf kepada sahabat Karena mereka yang menyaksikan ayat itu turun Dan mereka langsung mendapat bimbingan dari Rasulullah Atau manusia pertama yang mengamalkan atau mengetahui ayat yang diturunkan oleh Allah tabaraka wa taala tentunya setelah nabi kita yang mulia alaihi salatu wasalam. Ini kaidah yang kedua. Kaidah yang ketiga, mayaqulhu ashabiu ka sababi nuzuli ayat lahu hukmul hadis almarfu wa in lam yuzkar fihi nabi Nah, tadi kan nomor dua ini sebab turun itu melalui periwayatan yang sahih bisa kepada nabi, bisa kepada sahabat. Kepada sahabat namanya mauquf. Tetapi ada istilah nanti mauquf yang marfu' hukman, marfu' secara hukum bukan marfu' secara periwayatan. Kalau marfu' secara periwayatan itulah Rasulullah. Tetapi kalau marfu' secara hukum, marfu' secara hukum itulah mauquf yang di situ tidak bisa berijtihad. Seperti contoh yang pernah kita pelajari dalam ilmu mustalah hadis, seperti kisah misalnya masalah pahala, masalah dosa, neraka, masalah kaib Kalau seorang sahabat menceritakannya atau menghikayatkannya, maka kita hukumi sebagai hukma, marfu hukman karena itu bukan ranahnya ijtihad di situ. Ya. Ijtihad artinya adalah ijtihad kan bisa salah bisa keliru dalam masalah seperti itu. Dari mana seorang sahabat mengetahui? Kalau bukan karena dari masalah dia tahu keterangannya dari Rasulullah wasallam Ya, Mayaquluhu sahabiyu apa yang disampaikan oleh seorang sahabat ya sebagai sebab diturunkannya ayat maka hukum hukumnya hukum perkataan sahabat ini tadi adalah seperti hadis marfu yang disebut dengan marfu hukman ya meskipun di dalam periwayatan itu di dalam penyebutan perkataan sahabat itu tidak disebutkan nabi misalnya ani bani abbasin sudah lalu disebutkan Maka itu dikatakan marfu hukman Beda dengan Ani an bin Abbas, An Rasulillah Kan disebutkan Rasulullah Maka ini sudah dikatakan marfu Bukan lagi marfu hukman tetapi marfu fi riwayah Marfu riwayatan Ya Nah harus kita bedakan poin yang kedua ini dan poin yang ketiga Ya poin yang kedua yang paling ujung Lalu ditafsirkan dengan poin yang ketiga Perkataan seorang sahabat eh, bahwasanya itu adalah eh uh penyebab turunnya ayat hukumnya hadis marfu meskipun belum disebutkan di dalamnya itu Nabi alaihi salatu wasalam yang keempat idaru ya fi sababi nuzulil ayati aktsaru min sababin utubi atil qaidatu attaliyah apabila diriwayatkan dalam sebab diturunkannya satu ayat lebih dari satu sebab maka diikutilah kaidah yang berikut. Nah, sebab diturunkan ayat kan seharusnya satu. Ternyata ayat satu ayat sebab turunnya lebih dari satu dua. Maka kita harus lihat yang mana sebenarnya ini. Terjadi khilaf misalnya. Satu riwayat mengatakan ayat ini diturunkan karena begini. Riwayat yang lain mengatakan ayat ini mengatakan turunnya begini kan begitu. Maka apa harus kita lakukan? Ya, ini pentingnya. Mana tahu kalian ditanya nanti dalam ujian. In kana ahaduhuma asahha minal akhari min jihati lisnadi quddimal asahhu. Ini yang pertama yang harus kita lewati. Apabila salah satu dari dua penukilan periwayatan tersebut lebih sahih dari riwayat yang lain dari sisi sanatnya ini sanat sanat itu mata rantai rawi ya maka didahulukanlah yang paling sahih misalnya sebab turun ayat a lalu sebab turun ayat uh, yang dikatakan juga B. Jadi sebab turunnya ayatnya satu, sebab turunnya dua A B. Yang mana mau dipakai? Maka dilihat sanatnya. Oh ternyata A yang lebih sahih. Berarti itulah yang didahulukan. Atau ini enggak ketemu yang nomor nomor satu ini, ya? Dua-duanya sahih misalnya, dua-duanya setara kedudukannya. Apa yang dilakukan? Ah ini dia. Intasawaya fithubuti apabila dua sanatnya tersebut sama-sama sahih wa kana khairu sharihaini fi sababiyah di mana dua-duanya tidak tegas dalam menentukan sebab turun dakhala jami'an fi umumi hukmil ayat, maka dua-duanya dimasukkan di dalam keumuman hukum ayat tersebut ya ada tersaling menafsirkan dia jadinya ya oleh kerana itu terkadang kita tidak mengetahui eh, pemahaman yang benar terhadap suatu hadis ya, apabila dikumpulkan jalur-jalur periwayatannya. Begitu juga terkadang kita tidak memahami dengan benar eh, sebab diturunkannya satu ayat kecuali dikumpul-kumpulkan misalnya jalur periwayatannya sehingga jelaslah, ya, jelaslah eh, konsekuensi dari ayat tersebut atau apa yang eh, dengannya bisa kita memahami ayat itu dengan benar. Kemudian in kana ahaduhuma sarihan fi sababiyah dunal akhar quddimas Apabila salah satu keduanya itu sarih tegas dalam e, penentuan sebab tanpa yang lain didahulukan yang sarih. Kalau tadi sama-sama tidak sarih, sama-sama sahih, maka dua-duanya dipakai. Dua-duanya dipakai artinya adalah digunakan eh, saling eh, menafsirkan dibuat. Saling menafsirkan atau eh, keduanya bisa saling melengkapi eh, yang diinginkan dari ayat tersebut. Tetapi kalau salah satunya sharih tegas, tegas itu adalah enggak mungkin multi tafsir di situ. Yang satu ada multi tafsir, maka gunakan yang sharih yang tanpa ada multi tafsir. Ya? Hmm. In kana sharihain fis sababiyah, ah, permasalahan Apabila dua-duanya tegas dalam menentukan sebab turun, dua-duanya pula tegas. Dua-duanya enggak ada multi tafsir, yang mana yang mau dipakai? Sulika fihi matariqul jam'i wat tawfiq. Maka dijalankan kepada kedua sebab turun itu metode jamak, dikumpulkan dia. Yang ini dibawakan ke sini, yang ini dibawakan ke sini gitu. Wat tawfiq ini maksudnya adalah uh, apa namanya? dikumpulkan. Ya? Misalnya sebab A dibawakan ke sini, sebab B dibawakan ke sini. Ya. Hmm. Lalu tahap berikutnya in ta'azzar al-jam'u. Apabila tidak mungkin dikumpulkan. Fala mani'a al-qaul atau ditaklukkan ya. Fala mani'a min al-qaul bi takarrur nuzul. Maka tidak ya, tidak terhalang ya dari suatu perkataan berulangnya turun suatu ayat. Bisa jadi misalnya ini maksudnya ini adalah enggak mungkin dua-dua dikumpulkan sebab diturunkan ayat ini. Dua-duanya sharih, dua-duanya tegas. Enggak bisa kita unggulkan salah satunya. Enggak bisa pula kita gabungkan yang ini dibawa ke sini, yang itu dibawa ke situ. Enggak bisa juga. Apa yang harus kita lakukan? Maka di sini kita ambil suatu kesimpulan Maka di saat itu ayat ini diturunkan untuk dua sebab yang berbeda. Ya, hmm. inilah yang menjadi poin yang ke nomor ini, yang keempat ini. Yang kelima, kaidah berikutnya, al-ibratu bi umumil la bi khususi sababi. Yang menjadi sandaran, yang menjadi ibrah, yang menjadi patokan keumuman lafaz ayat tersebut bukan karena kehususan sebabnya. Mungkin bisa saja ayat ini diturunkan karena si fulan, tetapi ayat itu tidak hanya ditujukan kepada si fulan tetapi kepada seluruh roh, seluruh makhluk ya kalau seandainya ditujukan kepada si fulan itu saja tentunya ayatnya tidak bersifat umum ya tentu disebutkan saja dia khusus untuk si fulan atau disebutkan namanya sudah selesai perkara tetapi tatkala ayatnya umum sebabnya khusus maka yang menjadi patokan itu keumuman lafaznya itu berlaku untuk seluruh atau siapa saja yang kondisinya sesuai dengan penyebab diturunkannya ayat tersebut. Yang keenam ya talibat suratus sababi suratus sababi uh, qat'iyatud dukuli fil umum bimakna anna sababan nuzuli maqsudun jazman bil ayah walaysat zanniyatad dalalati alaihi surah as-sabab Al Al ya bentuk sebab turun ayat itu qat'iyah pasti bukan dugaan ya tu dukhulil fil umum ya dia pasti dia masuk kepada keumuman ayat tersebut artinya sebab turun ayat itu masuk keumumannya begitu juga yang lainnya bimakna anna sababan nuzul artinya adalah sebab diturunkannya suatu ayat maksudun jazman bil ayah dimaksudkan secara kokoh kuat terhadap ayat tersebut Ya bukan hanya sekadar dugaan, ya. Walaysa zanniyah dalalah alaih. bukan hanya sekadar zanni dalalah alaih. Kalau zanni dia bisa bisa misalnya bisa keliru. Zan kan dalam ilmu usul fikih ya, apabila uh, mengetahui sesuatu yang uh, uh, rajihnya lebih kuat kan begitu? Juzan. Ya. Hmm. Nah, dan dalam masalah ini enggak, dia qath'iyah, pasti 100%. Sebab nuzul itu itulah masuk ke dalam permasalahan ayat. Ya, ini masuk nomor 6 ini. Yang ketujuh, ma'rifatu asbabin nuzuli min qawaid tafsir. Mengetahui sebab diturunkannya suatu ayat termasuk kaidah dari tafsir Al-Qur'an. Jadi seorang ahli tafsir atau mufassir atau orang yang ingin mendalami ilmu tafsir atau kelak mana tahu ya, kalian ditakdirkan mendalami ilmu tafsir atau kuliah tafsir sebagaimana ada kakak kelas kalian sekarang di UIN dia ngambil jurusan tafsir ya maka uh, uh, wajib bagi kalian untuk mempelajari sebab-sebab uh, nuzul dan Ustaz nasihatkan beli kitab atau milikilah kitab yang berjudul Asbabu An-Nuzul yang dikarang oleh Al-Imam as suyuti atau Asbabun Nuzul oleh Al-Imam Al-Wahidi al wahidi ya catat itu ya uh, siapa di saat ini kalian buka suara tidak ada Tapi paham gak anakku? Paham, paham, paham. Ya, ya, ya. Baik, baik, baik. Ya, kita tutup lagi bentar ya, biar kita jelaskan berikutnya. Baik. Baik, sekarang kita masuk ke Al-Faslu Salis Ma'rifatul Makki wal Madani. Ma'rifatul Makki wal Madani mengetahui ayat makkiyah yang diturunkan di Mekah atau ayat-ayat madaniyah yang berkaitan dengan setelah Nabi sallallahu alaihi wasallam itu hijrah ya hijrah taib tentunya yang perlu kita ketahui di sini adalah apa yang dimaksud dengan makki dan madani makki dan madani mempelajari ini ya talibat ini adalah mempelajari Al-Qur'an sebagai kitab suci ya tentunya mempelajari ini jauh lebih bermanfaat dari mempelajari selainnya. Ya, selainnya maksud Ustadz adalah yang sifatnya hanya berkaitan dengan urusan dunia yang ya bisa saja eh, apa yang kita miliki hari ini, tahun depan ketinggalan zaman. Atau kita meninggal, semuanya malah ditinggalkan. Adapun yang seperti ini dibawa mati, dibawa meninggal dan bisa jadi akan tetap kita mendapatkan aliran pahala. Kenapa? tinggal di dunia orang lain bisa memberikan manfaat dekat dia kepada Allah dia ngerti Al-Qur'an dia ngerti agamanya oleh karena itu sungguh beruntung para ulama terdahulu dia sudah wafat tetapi seakan-akan dia masih hidup dan dengan ilmunya itu dia masih mendapatkan aliran pahala dari seluruh penjuru dunia lihat Syekhul Islam atau pengarang kitab ini ya beliau masih hidup memang tetapi coba bayangkan dia di Saudi sana atau di Timur Tengah sana kita pun kenal tidak wazahnya tak tahu dan lain sebagainya hubungan keluarga tak ada tapi pahala dia mendapatkan dari berbagai tempat yang mungkin dia sendiri pun tidak tahu di mana saja bukunya ini bisa dipakai orang ya begitulah bedanya uh, al ilmu ini dengan selainnya ya uh, talibat Okey, al muradu bil makki wal madani yang dimaksud dengan ayat-ayat Mekah dan ayat-ayat Madinah ya kita lihat ل العلماء في تفسير ذلك طرق أحسنها مراعاة الزمن النزول وجعل الفاصل بينهما Nah Ini dia. Karena terjadi silang pendapat dari kalangan ahli tafsir yang mana sih dimasukkan ayat Mekah, yang mana sih dimasukkan ayat Madinah, akhirnya diambil sebuah kesimpulan. Ulama tafsir dalam masalah ini memiliki beberapa metode dalam menentukan mana makkiyah mana madiniah, mana, mana yang berkaitan dengan kota Mekah, mana berkaitan dengan kota Madinah dan dari seluruh pendapat ini yang paling baik ini muraatu zamanin nuzul memperhatikan zaman waktu turunnya ayat dan mereka menjadikan pembatas antara Mekah dan Madinah ayat Mekah ayat Madinah itu dengan hijrah Rasul berarti kalau sudah Rasulullah hijrah begini sebelum hijrah begitu kita lihat fal makki mana zala qabla al hijrah ini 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 tolong kalian pelajari dan hafal pahami karena ini yang paling kuat dan rajih ya yang yang unggul nanti ujian pun seperti ini ini yang ustaz ingin jawabannya ayat-ayat yang berkaitan dengan Makkah itu makkiyah itu yang diturunkan sebelum hijrah wa in kana bi ghairi makkah meskipun turun di selain Makkah bisa jadi ada ayat turun Rasulullah sedang tidak di kota Makkah tetapi kondisinya, bel, kondisinya beliau belum hijrah. Jadi tidak bisa kita pahami, misalnya ayat-ayat uh, makkiyah itu adalah ayat yang diturunkan di kota Mekah, ayat madaniyah itu adalah ayat diturunkan di kota Madinah. Okey? Yang enggak diturunkan di kota Mekah dan enggak diturunkan di kota Madinah, ayat apa namanya? Kan membuat bingung. Jadi pendapat ulama yang seperti ini lebih uh, pas, lebih paham kita dipisahkan dengan hijrah. Semua yang turun sebelum hijrah ayat-ayat Mekah. Semua yang turun setelah hijrah ayat-ayat Madinah. Oleh itu dikatakan wal madani manazala ba'dal hijrah. Ayat yang diturunkan setelah hijrah wa in lam yakun bil Madinah meskipun tidak turun di kota Madinah. Ya. Nah, itu dengan kaedah yang seperti ini maka inilah yang nanti pindahkan ke catatan. Yang tadi semua pindahkan ke catatan yang ini. Buat cantik elok manis, mantap. Ya. Begitu juga yang ini. Ya, ini juga ditulis pindahkan bagus buat. Enggak semuanya kita ambil ini ringkasan-ringkasan yang Ustaz sampaikan ini ya. Pindahkan mak itu begini, materi ini begini. Ini dihafal kalau sampai kalian meninggal atau sampai kalian nanti melanjutkan studi dan uh, apa namanya? Uh, memudahkan kalian memahami atau menyusun skripsi atau memahami ayat-ayat yang berkaitan dengan uh, masalah uh, tafsir ya. Hmm. Tidak, jangan jurusan tata boga yang diambil ya. Itu enggak perlu belajar pun semua orang bisa. Baik. Hmm. Nah, di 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 sini itu yang penting ya. Selebihnya adalah penjelas. Ustaz hanya menyampaikan poin-poin terpenting, selebihnya adalah penjelas, penuntut ilmu dia membaca, ya, dia jangan tunggu tanya ustaz. Kesalahan adalah mau um, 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 ditanya uh, dia belajar yang pertama ditanya ustaz, sampai mana kita ustaz? Yang belajar siapa sekarang? Ya. Seharusnya kalau memungkinkan itu guru, sampai mana kita nak ku? Karena kan guru ngajar berbagai macam kelas, ya. Jangan sebaliknya, Ustadznya yang ditanya sampai mana kita ustaz? Siapa yang belajar sekarang? Kemudian masuk ke mabahas yang kedua. Tariqa tariqu ma'rifatil maki wal nah Yang pertama tadi kan kita sudah tahu, oh Makkah itu begini, ayat-ayat Makkah itu begini, ayat Madinah begini. Terus caranya gimana? Kan gitu. Ya. Nah, itu pentingnya belajar ini. Kita tahu informasi valid, Cuma untuk mengetahui bagaimana mengeksekusinya juga harus tahu, ya, kan begitu? Kita tahu sepeda motor itu beraneka ragam mereknya, sudah? Cara menggunakannya juga harus tahu. Untuk apa beli sepeda motor? Kok dikempeskan lalu gantung di rumah atau di sorong-sorong? Ya, nah, caranya juga harus benar. Begini juga ini, bagaimana kita mengetahui maki dan Madani? Maka penulis ini mengatakan diketahui dengan salah satu dari dua jalan. Ini juga pindahkan ke catatan aku yang ini. Yawraful Maki Wal Madani biuha hidiminatori kain. Diketahui ayat-ayat yang berkaitan dengan Makkah dan ayat-ayat berkaitan dengan Madinah dengan salah satu dari dua metode atau dua jalan. Yang pertama, yang pertama. Paham ya, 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 uh, ya, Aisyah Husnih. Buka suaranya coba. Ya Azkia, ya Khairun Nisa, ya Arida, ya Balkis, Hanifah Fitri, Hunaisa, Jihan. Tolong yang bangun, yang tidur, yang bangunkan, yang bangunkan. Ya Nazira. Ya Nazira. Okey, Alhamdulillah. Okey, Ustaz tutup lagi suaranya sebentar ya. Biar apa? fokus, dengarkan Ustaz. Jangan tidur. Hmm. Ya'raful Makki wal Madani bi wahidin min tariqain al-awwal an sahabah yang tadi sebetulnya melalui penukilan dari sahabat yang disebut dengan marfu' hukman tadi. Yang di atas poin keberapa tadi itu? Poin kedua. Ya, poin kedua ini. Poin kedua. Ya. Dua dan tiga Dah. Melalui penukilan sahabat. Faqad kanu yashhaduna tanzil. Mereka itu dahulu sungguh menyaksikan turunnya ayat wa ya'lamuna waqa'i waqa'ihi dan mereka mengetahui peristiwa kenapa ayat itu turun wa ahwalahu dan keadaan kenapa ayat itu turun wa azmanahu dan waktunya ayat itu turun. Ini ini yang pertama. Ini pindahkan catatan ini. Ya. Metode yang kedua. Ini. Al-ijtihadu inda adami naqli. Mis berijtihad tatkala tidak diketahui Uh, apa namanya uh, sebab diturunkan ayatnya. Tetapi bukan karena ayat yang memang turun tanpa sebab ya. Pembicaraan kita sekarang adalah ayat yang memang dia diturunkan karena sebab. Cuma ada yang kita tahu riwayatnya, ada yang kita nggak tahu riwayatnya. Kalau kita nggak tahu riwayatnya apa yang harus kita lakukan? Berijtihad. Siapa itu? Orang yang hanya tahu bahasa Karo kayak Ustadz nggak boleh. Dia harus bisa bahasa Arab, ya. harus ngerti usul fikih, artur dan syarat-syarat namanya juga mujtahid yang kalian pelajari di usul fikih. Kan ada pembelajar masalah mujtahid, kapan itu mujtahid, apa syaratnya ngerti nasih dan mansuh, ngerti usul fikih, mustalah hadis bahasa Arab dan lain sebagainya. Bukan kayak enggak ngerti apa-apa pada negeri kita ini, enggak enggak bisa bahasa Arab, enggak bisa mustalah hadis, enggak bisa ini, enggak bisa itu, baca Al-Qur'an salah, ceramah. Lalu berbicara dengan Al-Qur'an. Ini musibah. Ya al ijtihadu inda adami naqli ber, berijtihad tatkala tidak ditemukan riwayat Wadalika bagaimana caranya kan begitu ini kan harus dianalisis baiklah Ustaz kami berijtihad alhamdulillah kami di mempelajari ini mempelajari itu mustalah ada usul fikih ada bahasa Arab kami pelajari okey itu saja enggak caranya ini dia tamyiz khasa'isil makki wal madani membedakan kehususan mana dia makki dan mana dia madani lalu Ilha kima lam yarid naqlubi annahu maki au madani. Langkah kedua, ini ke langkah pertama. Langkah keduanya ini, nanti buat nanti dalam ini uh, catatannya al-ijtihad inda adami naqli. Buat tanda panah pertama, tamyiz khasail maki au madani. Langkah kedua, ilha kuma lam yarid naqlubi annahu maki au madani. Ya, misalnya ilhaq artinya adalah melekatkan, menempelkan, memasukkan malam yarid naqlubi ayat yang belum datang penukilan periwayatannya bahwasanya dia itu maki atau madani dengan cara apa tadi ini membedakan kehususannya kalau kita mau tahu ini kehususan maki ah ini ayat makilah ini ini kehususan madani ayat madinah ini dah bijami tilkal khasa'is dengan mengumpulkan kehususan-khususannya ya Nanti di bawah ini ada kekhususannya ni. Jadi nak ko di sini di mabahas yang kedua ini ada dua tanda panah kalian buat. Tariku ma'rifatil makki wal madani panah pertama naklu an sahabah. Panah kedua al ijtihad inda inda ada minaqli. Buat bawah lagi panah yang berikutnya tamyiz khasail makki wal madani. Ilhaq ini dua ya, cuma di bercabang panahnya lagi. Ilhaq malam yat naqlu bihi annahu makki wal madani bijabitil khasa'is. Berarti ada dua sarana untuk yang nomor dua ini. ya. Dengan cara seperti itu kita akan mengetahui mana maki dan mana mana madani. Baik, tinggal dua menit lagi nakku kita interaksi sedikit. Adapun khasais maki wal madani kita akan eh, apa namanya eh, lanjutkan pekan depan. Silahkan buka suaranya. Saya ingin apa pahami ini enggak? Ya, ya. Allah, Alhamdulillah. Alhamdulillah. Gimana catatan? Catatan ya catatan. Alhamdulillah. Lo itu siapa itu? Tak ha? tahu. Ustadz. Kok laki-laki tadi yang Tidak paham sah? Hah? Paham Ustadz. Kenapa laki-laki? Hah? Ada yang sama keluarganya menyaksikan? Tidak. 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 Oke, kemudian uh, semuanya sudah. Ah uh, yang ini 28 orang. Ada saya bacakan ya, nanti yang belumnya. Ada. ada Ade, Hermanisa Jihan, Ainu Sofia, uh, Ainu Sofia, Aisyah. Uh, saya ulang ya Yasmin Ainu Sofia Aisyah Rahma Ardya, Balkis Khairun Hunaisa Nurul Adinda Safi Magrina Tasa Zahrani Hadir, Ade Ade Ermanisa masih tutupnya suaranya sudah buka Azkia masih tutup Aisyah Ayu Aisyah Usni Alisa Sersabila Arifa Arida Hanifah Maisarah Nazira Nurul Khairani, Putri Khairun Nisa, Rizki Maisara, Safi Nabila, Aril, Marhama, Ramadani, Yasmin. Yasmin satu lagi mana? Yasmin, Yasmin kan dua. Tidak tahu. Tidak tahu. Baik, ya, taib. Uh, silakan diringkas uh, hari pekan depan. Pekan depan kita ulangan. Sampaikan yang enggak ikut ini. Ya Nurul Adinda, ya Jihan. Ya, Indonesia, sampaikan kepada yang lain atau nanti di grup sekolah, di grup apa yang ke wali kelas ya. Ulangan pekan depan bentuk soalnya soalnya 20. Soalnya 20. Bentuk soalnya sahih khata. Ya, yang kalian pahami itu baca, kemudian perhatikan dia ibaratnya benar atau tidak. Kalau benar dibenarkan, kalau salah disalahkan. Sudah? Enggak perlu diperbaiki untuk sementara nggak perlu dan tidak boleh curam ya kan Ustaz nggak tahu kan buka buku dan lain sebagainya lebih ya nggak tahu ya coba kalian percaya diri ya hanya sohih saja kok tinggal baca bukunya dari mana Ustaz dari awal mulai dari awal sampai pembahasan pengertian makki madani dan metode mengetahui Maki dan madani barusan yatasa paham itu yatasa ya Balkis Iya. Ya. ya sudah itu dibaca saja dia dua kali putaran, tiga kali putaran kalian baca insyaallah sudah ngerti paham itu sehingga saya buatkan kalimat kalian bisa tahu bisa menilai itu salah atau enggak. Ya? Baik demikian. Wassalamualaikum ala nabina Muhammad. Wallahu Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.